Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel YouTube saya. Kali ini saya akan berbagi pengalaman di sebuah peternakan saya. Kita sekarang akan membuka glodok untuk memantau anakan yang diloloh full indukan dengan menggunakan fur ayam dan juga millet. Ini adalah indukannya Biola Pastel. Indukannya. Udah besar nampaknya. Sehat ini anakannya. Baby love breed. Alhamdulillah sehat sekali anakannya. Saya menggunakan pakan fur ayam. Kira-kira ini anakan berusia 3 minggu ya teman-teman. Udah besar kayak gini. Ini adalah full lolohan induk.